come xe la storia de quei del paese che vegneva a tor l'erba da valtri? Sempre da noaltri che iera l'erba, parché daimo acua, cosa vuto far? E alora vegneva sti qua, co cosa vegnevi? Col muso. Da paese? Contadini? Poareti? Eh, sì. E par dove pasavi? Pai ponti qua. Ponti de Muin? De Benetin. De Benetin. Sì, de Graneo. E i riusiva a pasar pai ponti anca col caro e el muso? Sì, iera grando alora. Ma iera o caro e muso o caro e bo? Caro e muso. Un careto, quindi, vegneva. Sì, sì, che careti. E pasava par el ponte de Benetin, dei Muini, che deso xe serà. E vegneva da valtri in via Spigariola. E là, in quanti vegnevi? Tre, quatro, chi che iera a tempo. E come funsionava el cavar l'erba? Come lavoravi? A mano? A mano. E iera anca co pararia. Sì, iera sapa co le man. Se servia qualche gamba de leon, de queo che vegnea grando, iera che tocava ciaparlo co la sapa. Dopo co iera note, e te pasava a far giro, caricava e menava a casa.